lo mejor sería que las participaciones se dividieran una alumnos, una maestros, para tener la misma representación ante usted y ante todos. Entonces no veo congruente que solo estén opinando maestros y vuelvan a opinar maestros y vuelvan a opinar maestros y no nos dejen opinar a nosotros. Señor rector, con todo respeto, yo creo que me he dirigido respetuosamente, el tono de mis intervenciones ha sido esa. No me parece justo que me califique así. ¿Sí? Bien. Muy bien. Por otro lado, no se trata de polemizar, precisamente lo digo, y por eso varias de las propuestas van encaminadas a eso. Varios de nosotros, incluido usted en un futuro, va a estar en una Cámara de Diputados, ¿sí?, en donde va a haber este tipo de discusiones y es sano, si se sigue con respeto y en el marco de la legalidad. Por eso, si varios pedíamos el pase de lista, esto legitima y da certeza, y no se trata de triunfadores y vencidos y derrotados, es nuestra universidad, no importa, ellos ya querían, algunos de ellos manifestaron cuando contaron, más de 200 ya. No, se tiene que contar, en cualquier organismo democrático se tienen que contar los votos, no importa, porque necesitamos manifestar nuestro voto, aunque no sea el resultado final por el que votamos. Yo nada más quisiera, en ese sentido, invitarlo para que por favor reconsidere en la siguiente sesión este tipo, que el voto sea nominal y secreto, ¿sí?, que sea de esa forma para que a todos nos dé certeza. Es mejor para cualquier organismo, para el que llega más legitimado, el que queda ahí. Por favor, consideren eso. Y nada más por una acotación, han hablado varios estudiantes y varios de ellos también más de una vez, entonces en ese sentido ha estado parejo, por favor. Buenas tardes, mi nombre es Vidal de la Cruz, soy concejal propietario de la Facultad de Ingeniería Mecánica y Eléctrica. Solo una pregunta, ¿de casualidad ya están electos los candidatos? No, ¿verdad? ¿Qué quiere decir este folleto que a mí me entregaron en la entrada, donde viene el nombre del doctor Leonardo César Gutiérrez, con respeto, en el cual ya se están dando propuestas y modificaciones que se deben de hacer en la universidad para su... Lo que no está prohibido está permitido. Entonces, yo solo invitar a los compañeros de que abramos los ojos bien. Aquí está el material, lo pongo y yo creo que más de uno lo tiene. No se me hace justo que ya se estén entregando propuestas cómo mejorar la universidad, si todavía ni siquiera hemos elegido a las personas que pueden ser nuestros futuros rectores. Gracias. Buenas tardes a todos, compañeros. Miren, yo he sido concejal universitario desde que era estudiante como ustedes, ¿sí? Y siempre con respeto, señor rector, estuve con usted. Entonces, lo que hemos visto, dados cargados, cuando vamos viendo, vamos hablando sobre la democracia, yo respeto mucho a los jóvenes, y así como son inquietos, así fui yo, ya han pasado un rato. Entonces, invitarlos a todos, que somos compañeros, aparte somos profesores, somos amigos de ustedes, no nos vamos a pelear quién vaya a ser el rector. A nosotros nos va a dar mucho gusto quien sea el rector, pero democráticamente y bien analizado el voto, compañeros. Yo quiero mucho a mis alumnos, me da gusto que defiendan la bandera, así lo defendía yo. Lo defendía y muchos funcionarios me conocen y saben la calidad que soy, y hablo con la frente en alto. Cuando estuvo Humberto, cuando estuvo Fernando, el doctor Salazar y actualmente nuestro rector. Entonces, no nos debemos pelear, nada más pedirle, señor rector, que se vea la democracia y que se vea que no haya dados cargados. Si gane quien gane, sea bienvenido por el bien de Colima. Yo les pido nada más es eso, no nos estamos peleando, veamos, es mejor callar, si a la hora del voto lo pueden dar a que sea mejor candidato. Se los pido con todo respeto y los invito a que sigan luchando por esa democracia todos los jóvenes. Gracias, compañeros. Yo me sumo a lo que dice el ministro. Bueno, buenas tardes, noches, no sé qué hora sea la verdad. Soy Julio César Villaseñor López, soy concejal propietario del Bachillerato 23. Actualmente curso el 5º semestre y yo quiero, respondiendo a alguien a las preguntas o opiniones de la gente aquí, que si opina un maestro y un alumno, al fin da lo mismo, todos vuelven a lo mismo. Ahorita el profe
se refirió a la lista de asistencia. Esa lista de asistencia ya pasó, o sea, ya vamos a terminar la reunión. Con todo respeto, profesor, yo no lo interrumpí cuando usted habló y yo no quiero que usted me interrumpa. Yo creo que ya la lista de asistencia fue lo primero. Ahora se hace electrónicamente, creo que es hasta más seguro electrónicamente. Es muy ágil. Justo levantado en tiempo, antes de la votación, quería proponer el mecanismo de votación para que este proceso, como usted lo ha dicho en más de una ocasión, sea transparente, sea democrático. Quería proponer voto secreto nominal para que se clarificara el proceso y usted saliera fortalecido. Eso era mi propuesta, número 1. Número 2, sabemos que usted tiene un encargo electoral que ocupará una curul en el Congreso Nacional. Esa es una urgencia para usted. No sé si sea una urgencia para esta institución. Yo creo que no necesitamos adelantar tanto el proceso electoral. Estamos a 6 meses del periodo electoral, es hasta el día 1 de febrero. Creo que tenemos tiempo de reflexionar, tenemos tiempo de hacer un proceso que garantice la viabilidad de esta universidad. Yo creo que puede ser considerado y debemos tomarlo en cuenta. Eso era lo que iba a proponer antes de que usted no nos tomara en cuenta a nosotros para proponer. A ver, Arturo, te voy a aclarar 2 cosas. La sesión dice designación de una lista de 10 a propuesta del rector. Yo di la oportunidad de que hubiera otra lista. No fue una elección, es una designación. ¿Sí? Que quede claro que yo di la oportunidad y el espíritu democrático. ¿Sí? Si tú no lo ves así, bueno, pues. Y lo otro, no tengo ninguna urgencia. En la universidad nadie es indispensable, ni siquiera el rector. Así es, la ley no me impide convocar porque no hay ningún plazo fatal. Lo que sí debe de haber es un rector diferente, electo, transparente, democrático, el 1 de febrero. Hola, buenas tardes, mi nombre es Daira Pinto, soy concejal propietaria del Bachillerato 16 y yo tengo en mente algunas cosas. En la última semana me he estado percatando que los integrantes del SUTUC nos han estado presionando para votar por su candidato. Yo tengo entendido que el 50% es de trabajadores y funcionarios de la universidad y el otro 50% por concejales universitarios. En este caso, nosotros. Es por eso que yo exijo que por favor las elecciones se hagan juntas y nos den a nosotros, o más bien dejarnos votar porque nosotros queremos, depende de nuestros criterios y nuestros pensamientos. Bueno, buenas tardes, honorable Consejo Universitario. Respondiendo a lo que mi compañera acaba de mencionar, soy concejal de la Escuela de Mercadotecnia. Yo no he sentido ninguna presión por parte del SUTUC en pertenecer a algo o ser parte de algo. Creo que las personas toman las decisiones por voluntad propia, como lo acabas de decir, y sin presión alguna. Yo soy estudiante y no he sentido ninguna forzosamente tener que acudir a algo. Por otra parte, lo que dijo mi compañero, yo no veo aquí que el doctor Leonardo se nombre como candidato a la rectoría. 1 y 2, son propuestas. Sí, qué bueno que haya personas que se atrevan a dar propuestas para la mejora de la universidad. Creo que eso deberíamos de ser todos, hacer propuestas para mejorarla y no estar conformándonos con simples decisiones. Entonces, adelantándome un poco, compañeros, quiero pedirles que la próxima elección de rector en verdad piensen su voto y lo razonen. Voten por un proyecto y no nada más por un nombre o una cara, porque al fin y al cabo un nombre o una cara no va a sacar la universidad adelante. Hay un proyecto y se llama Universidad Transformadora. Creo que es lo que necesita la universidad en este momento para dejar de ser una universidad de mediocres, porque decimos que es una universidad a nivel de clase mundial, cuando en verdad estamos conscientes. Bueno, por otra parte quiero pedir respeto porque una universidad de clase mundial, y creo que no somos una universidad de clase mundial, porque si nos vamos a otra parte del extranjero, muchas veces nos toman como técnicos en la materia, siendo que nosotros aquí tenemos nuestra licenciatura. Si queremos hacer crecer la universidad, tenemos que votar por un proyecto, no nada más por un nombre. Gracias. De los trabajos de esta sesión,
ya quedó el calendario. Para lo cual me voy a poner, les pido que se pongan de pie, siendo las 19:08 de este día 14 de agosto, declaro formalmente clausurados los trabajos de esta sesión extraordinaria del Consejo Universitario. Que sea para el bien de la universidad. Muchas gracias y muy buenas noches. Gracias.